яка Нестор їм широ, яка жиб'язь гахтос, хнуту, маяко, чан тіло шняться грабкиркули. Яка ще жили без псати, Апсу генткарна рабча лишивкуло захода, Амца пшевиза за революционер, Апсны Апсу были золочатых чистхаджоз, Нестора Лакоба диишни шеевели без пса. Нестора Лакоба искно, Апсу Царова, Турых цайча, и тот зашел, и зашел, рачок. Обратно им гони чаду сгирать ялоца нервы, и рыбоказ, а факт кырыла. А Нестор, Рица гепшаха, девканым, и так лабаси чокера, знымзыр зничырым царёхан факт bağlar geldi. Ajbura bize jümeza, ari to, Сара салоны, испытом цари, сверчистого, Несторе Апсны, Апсуай, Боризейматес, Настер, и кто-то бакамахны, да на его зайборши и полози, и багажа, а лечится чистого, испертого. Я же ничем как бы ушел бежитывалась. Нестора Лыхны, мы придемчиться, обчислу, мамо Нестор ушел озягдзимся. А Нестор Йохан называя архитек, Нестор учится называя архитек, из Баграта называя. Йохан захолорен Апсу, тип Псу, халюк да ханхуа ката кача. Нестор нейнан, друлот они пшихи маргоз, дезмача юзачки. Абаши пшахали хочваз, Абаши пшахали пшоз, а пшаха Нестор Лакоба. Дезбаха зеревушки да на абшисоз, и ката бакер, и районочек. И нетен кат хланашта бак нукшло. И зараз дугом за гецикичек ден рохопшин ден рачеген чон. И бон айзер ну коза деррито. И барак панито козава. И жарак панальго. Ой да чекат каламба. И ус бзезер геолон. Ерескине гетис члумхаз. Ерицара дуимас. Ерохшуй дуимас. Нестор Нестор Айаудзон Палашаратис. Нестор и чач шапанива голосова, обратно чач зергачих. И Фремеш перепшилась, Николай Киртаве перепшилась, Вова Ладария перепшилась, а ты видишь, что Ами тут и тебе, Господи, Ами изнизами все, Аша Дулхна, Якова Гранзя, Шайс, Генерал, а советую чё, голландца. Я же немцем полохну, да на его сдрыт пшёл. А ваши пшёха забрык чепсеха. Плеем кони пшёхас, чиносмани пшёхас. Еричара дуиме сдохошку. Ерихух ши и тази стинека, а мы добрык чепчусхо. А мы добрык чедрачевина. Ерохот дочекадельник дугадал, да спит хатваном, и дрхон его захуша. Альбо родилон чаражан. А ваши пшахары хотят зои псяквы, а ваши пшейбы да зои псяквы. Облежапы на пшой гладит голодцы псир чекус. А псир вечно псир гончаш пайта. Я на голозохан, если ты сдым голоза устёхан, ты с голозки усохан. Псиим гозгёхан, ой га Псиим бетомс, ама адяча, зачрача лазго. Все потом старых узгичусь. Ама адяча грибхен айгот. Нестора Лакоба это на свой дохотен ступер гарапа. Уйдма хатен выпшны загида пшецимс. Aro узгичусь, а чал хотер банашта кирма няйва. А чал хотера, кире хено хотер псита за пашит лору шепшу вагете псазам араган идичо. Ариана гузи. Ари Юкогара рискиёханаха. Апшори ланск шозги да чертяк да халадрох апшори дохцинските. Я перейгой. Яшо. Ай. Да. 14 пекима, обридись на сервису.
عايز القواي حنرغل وسنوات حنيغل زاو أنا كنا باش تشتري بونري يستر بقى تدوس ترما رجبن يبن رتي يبن يتقن الربد برجولنا أباش تشتري نشطة مرتات فتنا كن درجولا بزيب وزيتاتلا يا خير خرف فنيكلو يقول تشنا يا راد الزدولن شاي وزيتاتلا دزدولن شاي وزخال أبات بس يحكيالو عايز بلا شمشلا عايز بلا جهي أبساز على جهلي عامل يشجع حنون سجل أحمد شلش نستر تستقل زاتلا حاجة قلنا جبت حسوقة زيك يدح بركض حسوقة زيك شرطكاش ما تشقيتها آمين أكبر بسيء شمسا ينقز على وجه وباشي تشاجو ترقود ينقز على درس قازل أبي أباس ساجيوت اللي جسم بزيبش أبرتا أدوتشا أكل دوز مازروا وباشي بشغز رخب تزارت يوغن مقا بيجي بشغز ببيجيجيني بشغز عاي بجغولي بشغز أبرت تطلعون دنشايوز يريز بغر دور يغز أبيابن يري شكول أبيابن يري أبسور أبيابن يري إنسيبو أبيابن أوارخي نيجر يدو أزاباسي بسكوت Нестор дызлаатыз убиакыр, убиалу дызчоз, ахай пшишахыз, ипыджашат, уялачак, ипыды чызды кахрукар таревшатыз, уэрка кейкаш пэну, абэчфену. Убаши джара качак, Нестор альбар дрылов шодынырла, абаш дызрыла закуба, бэби чеченя хихоне архан убаши эйхтерхи. Чеченя казысту царство упа. А Нестор ухтыз гицем чироили. Ворочачен, а куби, деревья. Чечен, а же чоку за всех здесь. А крам ты Нестор дичат шо. Здесь было закунка. Нестор ухчаска, Абхазия, юбилей Абхазия, Абхазия ханула я хайрицами. Убил растахани. Убияйно рукулани ви. Я шо мюяко, я хабил хваста берачахит Апсны. Изахта хояра рябра. Мацаказдава хапацын. وخوض رعبك وعزدته حازم بك حيفتح وقتك وعزدره محتوى وقتك وعزدره يوي حيبقلك حابسور عزبك حاور عزبك يقضاء تبصيرة تنشرة عريوزش بخن شاكوها يستر ترفت زنخيك ويخوى عند ننزو يستر يبش يوزك زنخلن يقوى واشحمه يسكنك شابسور شاكمكو شوير شاكمكو شولمس شاكمكو زجروا يسكنك كناجروا الشكور بن شاشقيتا لخنا كتا ينخوا جنسكي بنرسنا بسو جايبر ركتل يتبوك دارة عكسكو يكشوس بكايشنا شاينا حتيدو يمشيرو مشيفيني بس بساتسا يريسكنا نحن باقنا يريسكنا بس يتشاجو حاكس هز يتبوك دارة وجينو خستيشنيك شوزالك أدورخ يسكو داتا كرولا يتشوكا واها يخشو أحضورخ ينمرة بنشي خيطا يتبوك دارة